Nyob zoo na yom, kuv tuaj ntais pob kws yom. Kuv tuaj ntais pob kws thiab kuv tuaj saib peb los ua xeeb na. Cov pob kws kuj zoo kawg nkaus na yom. Ntsuab xiab xwb na. No na, pob kws zoo tshaj plaws na yom. Cov pob kws lig os. Cov no yog wb cov pob kws lig na. Lawv lub caij no ces twb tsis muaj pob kws na, lub caij no ces Hmoob cov pob kws ces thiab tej pob kws ntxov ces twb qhuav daj plhaub tag na yom. Cov no yog kuv tus me niam poj cog wb cov pob kws lig os. Tab tom zoo ntais yom, no yog kuv tuaj ntais thawj thawj lauj kaub na yom. No na, wb cov los vuab xeeb los nws kuj zoo kawg nkaus thiab na yom. Wb cov los vuab xeeb mas zoo tshaj plaws thiab. Pob kws tseem tshuav ib txhia tseem tsis tau siav na. Kuv coj nej mus saib tias kuv ntais laib npaum cas na yom. Twb yog tsis muaj neeg tuav koob rau kuv ces kuv thiaj li tsis thaij thaum kuv ntais na yom. Es kuv ntais tau npaum li no. Kuv ntais tau npaum no na, tej zaum es kuv muab khaws tag no tej zaum nyaj yuav tau ib kawm thiab yom. No ces kuv muab khaws ntim tag na, ces kuv ntim laib ib pheej kawm os. Ntim tau ib pheej kawm ntsia tsawv li no na yom. Ces kuv yuav pais tsev lawm, ncauj ke fab tuaj tom no tuaj fab tshaj plaws.